Si, dus nos meta prinsipal ora nos a kuminsá ku e Kopa Lito tabata pa duna e muchanan, e hóbennan e oportunidat pa por kompetí. No tabatin muchu kompetensia i nos a logra esei, nos a logra strukturalmente ku tin un kompetensia tur aña ku ta kubri algun luna ku tabata Kopa Lito. I aña pasá ora nos a, òf aña pasá eigentlik ora nos a sera e aña anterior ku nos tabata evaluando, nos a bin ripará ku ora e kampeonato tabata kresiendo i nos a kuminsá mira e emoshon, kon emoshon, futbòl ta trese hopi emoshon, insidentenan a kuminsá sali, anto nos a bisa no, nos ke bai e siguiente nivel, dus e siguiente nivel tabata ta ku e konsentrashon riba disiplina. Anto nos a lòs for di e ganamentu, anto nos a bai focus riba e parti disiplina. Naturalmente tin kompetensia, tin un ekipo ta sali kampion, otro ekipo ta sali subkampion, pero e bo ta ripará tambe na premiashon, e premio prinsipal aña pasá tabata e ekipo mihó disipliná, anto e aña aki tur kategoria e premio prinsipal ta bai ta e ekipo mas disipliná. Dus yo rei ku esei, dus aparte ku nos kier a, no, mi kier a menshoná tambe ku despues ku nos strukturalmente nos ta tin e Kopa Lito akinan i nos a mira e e influensha i e e kantidat di hóben i muchanan ku ku ta praktiká futbòl, e deporte a bin ta krese. Nos komo MCB huntu ku FFB a a bisa kiko nos por hasi pa duna mas oportunidat. Anto aparte ku nos tin Kopa Lito, aña pasá nos a bini ku Liga MCB. Entonces esei ta pone ku mas o ménos, mi a menshoná mas o ménos dies luna, mi ta kere ocho pa dies luna durante di aña ta bai tin e kompetensia akinan. Entonces konstantemente e muchanan ta haña oportunidat pa pa kompetí, pa bini huntu soshalmente. I e disiplina ta keda prinsipal. Dus, unu, e oportunidat pa e muchanan hunga bala, esei nos a logra, e ta strukturalmente awor aki kasi henter aña, anto e parti disiplina. Anto e aña pasá nos a bini ku e kampaña tabata hopi grandi e aña pasá, nos a mira ku e tabatin su logronan i nos a sigui riba esei. Dus nos ta satisfecho ku di loke nos ta mirando awor aki.